Alors d'abord, le tout dernier, Plancher du ciel, donc qu'Alain a publié. Alors je lis sa 4e de couverture. Plancher du ciel fait suite à Le ciel n'écrit rien, qui est paru dans cette même collection de la Diagonale de l'écrivain, l'année dernière. Chaque pièce qui constitue ce livre est bien souvent constituée d'une citation suivie d'un texte. Les autres, Gilbert Bourson a décidé d'inscrire leurs toutes premières lettres en caractères gras, un peu à la manière de lettrines des copistes du Moyen-Âge. Première constatation, il n'est pas question d'écrire comme, mais plutôt d'écrire avec. Quel est le statut de ces textes? De purs exercices de style? Pas si simple, car on a la nette impression, en lisant chacun, que chaque texte s'écrit par lui-même, de lui-même, qu'il, en quelque sorte, s'autogénère. Pour aller, où me direz-vous, mais pour aller vers lui-même, tout simplement. Et on ne peut que penser à Roland Barthes et à son plaisir du texte. Car chaque texte écrit ici, comme dans le précédent livre par Gilbert Bourson, est une pure merveille. Mais il y a aussi ce qui est peut-être le plus important, à savoir la sensation que tout lecteur de Bourson ressent, celle de vivre et d'atteindre, le lisant, une certaine forme de métaphysique. Métaphysique de la langue et métaphysique de l'être. Gilbert Bourson est incontestablement un styliste hors pair. Merci Alain. Alors, je lis quelques textes de Plancher du ciel. Une vieille dame médite. Elle passe sous l'échafaudage de sa vie où est resté un marteau. Entre ses doigts, se vide avec des broderies et regarde le ciel qui tremble comme un vieux. Le monde est devant elle et traverse à pas lents le parc de la clinique. Et le marteau, resté sur cet échafaudage de sa vieille vie, elle attend qu'il s'abatte sur son cœur aimant. Elle le prie tout bas, avec le chapelet de Parkinson au doigt, sur ses genoux rétifs à l'agenouillement qui est plus blanc que l'uniforme de la vie. La vie qui virevolte, jeune et compétente autour d'elle, empressée, fine mouche zélée. Le bel éther effleure son front de beauté, ses narines palpitent, ses lèvres murmurent. Elle ferme les yeux et voit dans un nuage tomber le marteau qui cloue sur la pâleur de ses lèvres exsangues un merveilleux sourire. Alors, celui-ci, il a comme chapeau, disons, une phrase de Paul Éluard. Bien sûr, toujours à vos harpons. Le texte s'appelle L'invention de l'amour. Inventer, c'est aimer. Tout amoureux est un inventeur de la personne aimée. La personne aimée, si elle aime, est aussi inventeur et l'un et l'autre, l'invention de l'un et l'autre. Inventer, c'est être l'un et l'autre. C'est une invention et tourne en rond dedans, et plonge dans le lac de l'autre son abîme, qui nage à plein bras de ciel celui de l'autre. Aimer, c'est inventer le sel de ce visage, qui est ce visage et ce ciel et ce lac. C'est inventer les bras de l'autre, son abîme, inventer les bras de l'abîme de l'autre. Aimer, c'est l'autre abîme qui nage à plein bras dans son abîme à soi. Plonger à la surface de son invention et y boire la tasse écumeuse du toast porté à l'inventeur. Inventer, c'est aimer. Aimer, c'est inventer. On cherche l'inventeur autre pour inventer la tête constellée, la grande tête qui contient l'agrandisseur des deux pris dans l'indivisible de leur invention. Mais qu'ajouter? Questionne leur dortoir démon. Appétit d'invention au crawl, à bout de pli, cherche un agrandisseur de bras, jambes et bouches qui deviennent draps nageant profondément, cherchant à inventer qui mène à la noyade avec jambes et bras inextricablement. Extrais-nous, lève-nous, puis laisse-nous choir et revenir intact comme de l'eau. Hartkrenne. Le texte s'appelle Qui tombe à la renverse. Tombe à la renverse en bas, où s'involucre ce rien qui boutonne sa chemise de ses propres mains. Étalée, sa chemise se boutonne de ses propres mains. Un pont noir est soudé à sa marche fondée d'une boue amoureuse qui chuchote proue rien que maintenant. Tombe dans le genou de la tranchée et scrute si parfois quelque ennemi n'est à briser, à rejeter hors de ce soufflement. Tombe à la renverse du pont et debout.
debout tiède, de joie, comme tombe une tombe vie à la renverse. Le clavier s'affole comme un pont qui tremble, sous aucun dossier ouvert entre les mains. Arc-en-ciel ventriloque, rien que maintenant. Nulle péroraison ne mouille sa chemise pour un sens ou l'autre, le clavier s'affole. Tombe à la renverse, comme un vrai chemin qui s'étale de joie savoureux, monument vérien qui maintenant. Les mots chantés dans la chambre d'à côté sont inévitables, mais c'est en vous que sera étudiée leur intelligence passionnée. John Ashbery. Le texte s'appelle Le chant. Préfère les liens à la cire, préfère le chant. Écoute le chant sur le vaisseau du chant. S'attache au mât du chant qui fend le fond des vagues des ponts dégagés pour la respiration. Respire le plongeon dans la cloison de mer, écoute et bois le fond. Lien serré et le mât dressé, l'apothéose serrée au poignet, bisse le pavillon. Préfère les cordes du chant vers ce lieu abusif de l'écume qui est étendu, placé dans la distance, non lu de la page, épaules et mémentos. Immobile et dans la vitesse, comme un dôme d'une chevelure qui sert de bâillon ou cri sourd approchant, suit les vagues des liens, se déplace avec eux, serré d'une joie folle et l'espoir de ne jamais être ailleurs que dans ce chant, dans l'espoir de coïncider avec ce rien et qui noue la distance au poignet et qui tire, allant vers la rencontre du point invisible de s'être entendu. Tout cet encombrement déjà absorbé par la compilation de l'asphalte, un chantier comme un champ dévasté qui jouerait sa végétation à la roulette, un restaurant ouvre ses portes, affiche son menu illustré d'un agneau dans un vert pâturage, cet autre chantier. Les arbres se secouent de ce qui vient d'en bas, dans un bruit métallique de trous dans la terre, qui germe déjà de ce qui de ce monde a des bottes aux pieds, un caban jaune étoile et casqué. Des enfants cassent en rigolant la vitrine du monde, et nous, à la terrasse, à la dégustation, nous tenons malgré tout le coude à la parole, qui est une usine mal désaffectée.